Átta COVID-sjúklingar eru á gjörgæsludeild og hafa ekki verið fleiri síðan í ágúst. Flestir ættu að vera við því búnir að lenda í sóttkví eða einangrun í janúar, segir Víðir Reynisson og gerir ráð fyrir sama ástandi jafnvel fram í febrúar. Starfsmannavelta hjúkrunarfræðinga á Landspítala hefur verið alltaf þrefalt meiri en að meðaltali á spítalanum. Formaður fagráðs spítalans segir að starfsfólkið fórni sér ekki endalaust. Yfir 1000 hús urðu gróðureldum að bráði í Boulder-sýslu í Colorado í Bandaríkjunum fyrir helgi. Þriggja saknað. Þúsundir þurftu að leggja á flótta en íbúar hafa snúið til baka helgina. Það felast mikil tækifæri í byggingunni sem áður hýsti Hótel Sögu, segir rektor Háskóla Íslands. Grillið, mímisbar og súlnasalur fá alveg ný hlutverk. Rúmlega 40 gráðu heitt vatn sem runnið hefur í pollin á Akureyri og skemmt standbretta fólki verður brátt nýtt í annað. Líkur eru á að ferðaþjónusta í kringum brettin fjari út. Gott kvöld. Ástandið í þjóðfélaginu vegna COVID á ekki eftir að batna í janúar og gera sóttvarnar yfirvöld ráð fyrir svipaðri stöðu og nú er. Ekki hafa eins margir COVID-sjúklingar legið á gjörgæslu síðan í ágúst. 548 innanlandsmeitt voru greind í gær nýjórsdag mun færri en dagana á undan. Sýnatökur voru líka færri. Nærri 13.700 manns eru frá vegna COVID, þar af rúmlega 7.600 í einangrun og tæp 6.100 í sóttkví. Hvernig leggst vikan í þig? Já, við höfum að höfum þetta ágjur af stöðunni, það er auðvitað hérna eins og við varum að búast farri sem kom í sýnatöku núna helgina og þannig að það er geta markandilega tölunar, þannig að við þarf að sjá það og síðan eru auðvitað auðvitað svolítið á Landspítalanum, það er ekki svona margilegi á gjörgæslinni síðan mjög snemma í haust, síðan í ágúst og hann sem margir innilengjandi þar, þannig að og margir svona eru þessu gula eftirliti hjá göngudeildinni, þannig að svona hópurinn sem er svona hérna þar er ansi stór. 22 sjúklingar lá á Landspítalanum vegna COVID í morgun. Nokkrir þeirra smituðust á hjartadeild spítalans. 8 COVID-sjúklingar liggja á gjörgæslu og 6 þeirra eru í öndunarvél. 7 af þessum 8 sjúklingum eru óbólusettir. Jú, þetta eru það sem við verðum að benda á alveg í allt haust að það er allar líkur á því að þeir sem eru óbólusettir fari verri út úr þessu. Ekki liggja fyrir upplýsingar skiptingu milli bólusettra og óbólusettra annarra sjúklinga utan gjörgæslu á spítalanum og heldur ekki hvort allir hinir óbólusettu hafi ekki vilja fara í bólusetningu. Því sumir eins og sjúklingar í sterkri krabbameinslyfjameðferð geta ekki þegið bólusetningu. Nú er svona full vinnuvika að byrja eftir jólahátíðir. 14.000 manns annarkort í sóttkví eða einangrun. Heldur þetta verið ekki hektísk vika? Ég hugsa það. Það er verið ansi margir og marg fyrirtæki og stofnanir sem að verða fyrir miklum tröflunum í rekstri þessa vikuna og verða þannig áfram. Við höfum vona á því að þetta ástand verði alveg örugglega út í janúar, jafnvel fram í febrúar, þannig að það þurfa allir undirbúið sundi það. Ég held að svona flestir ættu að gera ráð fyrir því að lenda í sóttkví eða í einangrun í janúar og vera þar að lenda þeir sem geta unnið heima, vera undir það búnir og annað slíkt. Gildistöku rýmri regluna vinnusóttkví var frestað á gamlársdag því launafólk var ekki með í ráðum. Auðvelda átti atvinnurekendum að fá starfsfólk í sóttkví sem gegnir mikilvægum verkefnum til þess að fara í vinnuna að skilyrðum uppfylltum. Það sem að maður óttast svolítið að ef að hagsmunir fyrirtækjana eiga eingöngu ráða því hverjir eiga að vera í sóttkví og hverjir ekki, að það geti haft verulega slæma áhrif á samfélagi í heild sinni. En það mun auðvitað skipta langmestu máli að aðstæður verði þannig að öryggi fólksins verði tryggt. Það kemur að því að fólk fær nóg, segir formaður fagráðs Landspítala, starfsmannaveltu hjúkrunarfræðinga sem er langt yfir meðaltali á spítalanum. Starfskjör og COVID hafi áhrif. Út allan heim veldur farsóttin miklu álagi á heilbrigðiskerfið með tilheyrandi áhrifum á starfsfólkið. Af þessu hefur landlæknir áhyggjur. Sjálfstætt áhyggjuefni, það er þreyta starfsmanna sem eru búnir að vera í þessari eldlínu í 2 ár. Það hefa sést niðurstöðu frá öðrum löndum sem að faraldurinn hefur snert mjög hart að þar hefur allt upp í 20% starfsmanna hætt. Við höfum sko enga ástæðu til að ætla að við séum eitthvað öðru í sig heldur en önnur lönd. Það er mjög mikið brottfall. Samkvæmt tölum frá Landspítalanum hefur starfsmanna velta meðal hjúkrunarfræðinga þar sveiflast milli ára síðan 2019 en jókst mikið 2020 og fór upp í tæp 44%. Það þýðir að af 1425 starfandi hjúkrunarfræðingum hættu 613 og rúmlega 540 byrjuðu í staðinn.
Á árinu 2019 var starfsmannaveltan 24% og á nýliðinu ári 26%. En það segir sig sjálft að það er alltof mikið miðað við það sem á að vera. Það er erfitt að segja til hvað telst eðlileg starfsmannavelta, en heildarveltan innan spítalans rúm 15% og hefur aukist 2% milli ára. Starfsmannavelta hjúkrunarfræðinga árið 2020 var þrefalt hærri en það. Marta segir að faraldurinn hafi klárlega haft áhrif á ákvörðun margra að hætta. En 2020 voru samt líka kjarasamningar eða áttu að vera kjarasamningar sem að gengu ekki upp og voru að lokum settir í gerðardóm og það var svolítið mikið kornið sem fyllti mælinn hjá mikið af hjúkrunarfræðingum af því að fólki fannst bara okkur við erum búin að leggja allt þetta ákvörð til að halda öllu á floti gegnum hennar faraldur og þetta er svona virðingin sem við fáum í staðinn. Marta segir að það þurfa að bæta kjörin en líka hlúa betur að starfsfólkinu. Þannig við þurfum að fá andlegan stuðning og aðstoð og svona ýmislegt fleira í starfsumhverfinu til þess að þetta gangi betur. Það er mun minni starfsmannavelta hjá læknum eða á milli 15 til 20% á síðustu 3 árum en hjá sjúkraliðum hefur starfsmannaveltan aukist síðan 2019 þegar hún var 25%. Í fyrra var hún 30%. Þetta er náttúrulega rosalega háar tölur og virðist vera mjög mikil starfsmannavelta á kannski þessum stéttum sem að mestar svona eru mikið í framlínunni í klínískri vinnu. Það var rosalega mikið álag 2020 og líka 2021, þetta helst allt í hendur og það kemur náttúrulega að því að fólk fær nóg og fólk er ekki að fara að vinna og fórna sér eitthvað endalaust fyrir eitthvað sem svo kannski ekki neitt. Svifryksmengun á höfuðborgarsvæðinu var margfalt minni þessi áramót en áramótin í fyrra og svifryk fór ekki yfir heilsuverndarmörk í Reykjavík í gær. Þetta er í fyrsta sinn í meira en áratug sem mengunin mælist ekki of mikil á nýjársdag en svifryk er gjarnan fylgifiskur flugelda. Nokkur vindur var á höfuðborgarsvæðinu á nýjársnótt sem blés mestri mengun burt. Þá hafði lögregla biðlað til fólks að draga úr flugeldarnotkun vegna hættu á sinueldum sem kann að hafa haft áhrif. Áramótin í fyrra var veður mjög stillt og þá mældist ríflega 13 sinnum meiri svifryksmengun fyrstu klukkustundir ársins en nú í ár. Og þá förum við út í heim. Þriggja enn saknað eftir gróðurelda í Boulder-sýslu í Colorado í Bandaríkjunum fyrir helgin. Yfir 1000 hús eru ónýtt. Skortur á gasi til húshitunar og því geta ekki allir íbúar snúið heim. Eldurinn breytist út á ógnarhraða á fimmtudag en hafði að mestu verið slökktur á gamlársdag en þá fór að snjóa. 30.000 íbúar þurftu að flýja eldana og hefur fólk snúið til baka helgina og kannað stöðuna á húsum sínum. Margir komu ekki að öðru en brunarústum. Klein býr í bænum Superior sem annar tveggja bæja sem fóru verst út úr eldunum. The kids playground is just down the street over there and I can buy new books, I can buy new furniture, but it's really hard to build back a community and friends and a social network like that. You know, I didn't think it would happen to me, but climate change could happen to you. It didn't snow all winter of 2021. No wonder this all went up like Kindlin. 1000 hús eru ónýtt og 200 skemmt. Þriggja saknað og óttast að fólkið hafi brunnið inni á heimilum sínum. Snjór yfir öllu sem gerir leitarstarf erfiðara. Í fyrstu var talið að eldarnir hefðu kviknað vegna slitinna háspennulína, en það hefur nú verið útilokað. We're looking into the cause and origin of the fire. And if it turns out to be arson or reckless, you know, reckless behavior with fire, we'll take appropriate actions. Hitablásurum og vatni dreift til fólks. We're just looking to get warm and get our water turned back on here soon. We're lucky we are just displaced. We got heaters. We have power. We don't have gas. Probably going to be a week. So we're making do, staying with friends and upbeat for the new year. Got to be better than this last one. Well, we thought 2022 might be better. And then we had Omicron. And now we have this. And it's not starting out very well. COVID-reglur fyrir full bólusetta í Frakklandi verða rýmkaðar á morgun. Einangrun vegna smits verður stytt úr 10 dögum í 7. Ef full bólusettir fá neikvæða niðurstöðu úr COVID-prófi á 5. degi, sleppa þeir úr einangrun. Reglurnar gilda óháð því af hvaða afbrigði fólk hefur smitast. Þá þurfa full bólusettir ekki að fara í sóttkví eftir að hafa umgengist smitaða. Fólk þarf þó að gæta samskiptafjarlægðar, hafi það verið í návígi við smitaða og fara í nokkur COVID-próf. Ça suffit, bon, mais c'est le jour, ça suffit. Les médecins qui ont proposé ça, ils savent ce qu'ils disent. Moi, j'ai assez confiance.
vu qu'ils annoncent que Omicron est moins dangereux, je pense qu'il fallait un peu revoir les choses. Je pense qu'on va un peu vite sur, sur les mesures, qu'il faut encore rester vigilant. Þar var áður glasaglaumur, selgera máltíðir snettar, stíðin dans og þar hafa mörg fyrirmenni gist. En nú eru breyttir tímar á Hótel Sögu sem gengur brátt í endurnýjum lífdaga sem musteri menntavísindana. Rektor Háskóla Íslands segir að hótelið bjóð upp á marga möguleika. Líklega margir góðar minningar hérna veitingastanum grillinu á 8. hæða á Hótel Sögu og af öðrum stöðum á hótelinu eins og Súlnasal og Mímisbar. Nú hér hefur kóngafólk og ýmsir ráðamenn gist í gegnutíðina en nú hefur Háskóli Íslands fest kaupahúsinu og hér verður miðstöð menntavísinda á landinu og hér verða líka stúdentaíbúðir. Hótelið verður afhent í áföngum frá janúar til apríl. Lengi hafði staðið til að menntavísindasvið sem nú í húsum við Stakkahlíð, yrði flutt á háskólasvæðið og rektor Háskóla Íslands segir þetta vera farsæla lausn. Þá muni húsið auk þess nýtast á ýmsan annan hátt. Þar á meðal eru áætlanir að upplýsingatæknisvið okkar sem þá er með hugbúnaðinn og tölvurnar og allt það komið hingað og síðan ýmis konar önnur starfsemi. Hvernig hentar hótel til háskólastarfsemi? Það hentar nokkuð vel. Staðsetningin er algjörlega frábær. Þetta er hérna bara besta stað á háskólasvæðinu. Kaupverð hótelsins var hátt í 5 miljardar og þá þarf að gera við húsið meðal annars þakið og gera því ýmsar breytingar í takt við nýtt hlutverk og það getur kostað alltaf 3 miljardar. Hótelsagar eitt af þekktustu kennileitnum borgarinnar og þar hafa mörg stórmenni gist sem hafa sótt landið heim. Jón Atli segir að lög vera áhersla á að bera virðingu fyrir sögu húsins. Og ég get bara sagt ykkur að grillið verður notað en það ekki alveg búið að ákveða hvernig það verður gert en við sjáum ýmis tækifæri þar. Officera klúbur fyrir professora? Ég veit það ekki. Við erum bara að leggjast yfir þetta. Við erum að fara í hönnunarferli, skoða hvernig við getum nýtt bygginguna sem allra best. Það eru mjög mikil tækifæri sem við sjáum hann í þessari byggingu upp á það að samþætta starfsemi og bara bjóða upp á ýmsa góða hluti. Hvenær búist þið að geta byrja að kenna á Hótel Sögu? Við gerum nú ráð fyrir því að geta tekið það líka í gagnið í áföngum en mitt svona plan er að haustið 2024 ætti að vera komið fulla notkun. Einn var í dag handtekinn vegna eldsvoða í þinghúsi Suður Afríku í Höfðaborg. Eldurinn kviknaði klukkan 6 að staðartíma í morgun og gekk slökkviliði borgarinnar erfiðlega ráða niðurlögum hans. Eldvarnar kerfið virkaði ekki sem skildi. Og forseti landsins Cyril Ramaphosa bar mikið lof á starf slökkviliðs. Þinghúsið mikið skemmt. Eldurinn kom upp í elsta hluta þess sem var byggður árið 1884. Síðar breyttist eldurinn út og barst í nýlegri hluta þinghúsins. Grænir iðngarðar rísa nú á Akranesi þar sem umhverfis vernd og hringrásara hagkerfi á að vera leiðar stef í starfsemi fyrirtækja. Grænir iðngarðar í Flóa á Akranesi eru þeir fyrstu sem byggjast upp hér á landi. Búið að úthluta 12 lóðum og vinna við frekari gatnagerð hafin til að mæta eftirspurn. Við erum að horfa bæði til fyrirtækja á Akranesi sem að hafa hug á því að flytja sig og sömuleiðis höfum verið í viðræðum við fyrirtæki sem hafa áhuga að flytja starfsemi sína á Akranes. Sérstaklega er horft til fyrirtækja í matvælaframleiðslu. Svæði mun byggjast upp á næstu 5-10 árum. Sýn skagamanna er því svo að í staðinn fyrir hross á beit þá verði hérna fjöldin allur af fyrirtækjum og fyrirtækin þurfa líka að uppfylla ákveðna kröfur. Iðngarðarnir grænu eru fyrir þau fyrirtæki sem vilja haga starfsemi sinni í þágu umhverfisins, til dæmis með því að virkja hringrásarhagkerfið. Við ætlum að skapa umhverfi hér fyrir fyrirtæki þannig að þau getu uppfylla allar nútíma kröfur umhverfisvernd. Og þannig getur þau nýtt í rauninni eitt fyrirtæki sem ætlar að vera með matvælaframleiðslu, getur rauninni komið afurðum sínum í notkun hjá öðru sem ætlar að nýta hratið af því til sinnar framleiðslu. Fyrsta húsið í görðunum er þegar risið og hafa veitur þar núna sína starfsemi. Veitur hafa tekið þátt í að hanna svæðið til dæmis hvernig megi nýta heita vatnið betur. Í staðin fyrir því að kasta því á glæ, volgu, og þá ætlum við að erum við búin að leggja tvöfalt kerfi sem að gerir fyrirtækjum sem að velja það að koma hinga, kleift að nýta orkuna sem í heita vatninu til fullnustu.
Kveikt var í tæplega 900 bílum við svegar Frakkland á gamlaskvöld. Slík skemmdarverk eru unnin á hverju gamlaskvöldi í landinu og þakkar innanríkisráðherra lögreglu að ekki fór verr. Á 500 voru handtekin fyrir ýmis skemmdarverk í Frakklandi á gamlaskvöld og kveikt var í 874 bílum. Þó að einhverjum þykir það eflaust mikið, þá voru það töluvert færri bílar en kveikt var í á áramótunum fyrir tveimur árum þegar þeir voru yfir 1300. Innanríkisráðherrann segir í tilkynningu að þetta sé auknum viðbúnaði lögreglu í ár að þakka. Síðan á 9. áratugnum hefur það vandamál fyllt gamlaskvöldi í Frakklandi að kveikt sé í bílum. Það voru unglingar, einhverjum í fátækari hverfum í nágrenni við Strasbourg í austurhluta Frakklands sem byrjuðu á skemmdarverkunum. Einnig hefur verið kveikt í bílum í mótmælum í landinu. Flestar voru bílabrennurnar árið 2005 í mótmælum ungs fólks gegn ójöfnuði þegar kveikt var í nær 9000 bílum á innan við 3 vikum. Mikil uppbygging er nú á Hvammstanga. Á annan tug íbúða í byggingu auk annarra framkvæmda. Sveitarstjórnarmaður í Húnaþingi vestra segir enga ástæðu til annars en bjartsýni þegar horft sé til framtíðar í sveitarfélaginu. Eins og víða land voru mikil áform húsbyggingar á Hvammstanga á árunum fyrir hrun. Ráðist var í gatnagerð og nýjum íbúðalóðum fjölgað. Fá hús risu hins vegar á þeim tíma, en það hefur nú breyst. Og á síðustu 3-4 árum hefur ásókn í íbúðalóðir aukist mikið. Það eru ekki lögð gatnagerðargjöld að lóðir við tilbúnar götur og það hefur meðal annars hvatt fólk til að byggja. Og það er bæði byggt á Hvammstanga og í dreifbýlinu. Það eru 13 íbúðir ýmist í undirbúningi eða byggingu hér á Hvammstanga. Og sveitarfélaginu Húnaþingi vestra hafa nú borist umsóknir um 3 íbúðalóðir til viðbótar. Hverjir eru það sem eru að byggja? Það er fólk sem er að flytja heim aftur. Eins fólk sem er að hreyfa sig til í húsnæði á svæðinu. Þannig að það hefur tölver hreyfing á markaðinum og eins er fólk að flytja hingað bara aðkomið. Hvernig hefur þróunin orðið? Er fjölgun? Já, það frá árinu 2016 hafði okkur fjölgað 70, farið úr 1160 í 1230, þannig að það er töluverð, við finnum það, það er töluverð aukning á því að fólk vill flytja hingað að koma heim. Einna mestu umsvifin eru við nýja viðbyggingu við grunnskóla Húnaþings vestra, en hluti hennar hefur þegar verið tekin í notkun. Friðrik segir mikilvægt að búa vel að börnum, enda séu þau stór hluti af nýjum íbúum í sveitarfélaginu. Og hann lítur björtum augum til framtíðar. Við erum með öflug innviði hérna, um nýjan grunnskóla. Við erum með mjög öflugt menningar og félagsstarf á Hvammstanga. Og ég sé ekki annað en á breyttum tímum að hérna sé mjög ákjósanleg staður fyrir fólk og fjölskyldur að setjast niður. Ört stækkandi hópur kajakræðara og standbretta fólks harmar að brátt muni heitt vatn renna úr Vaðlaheiðargöngum út í pollinn á Akureyri hverfa. Til stendur að leiða vatnið í nýtt baðlón handan Akureyrar. Það olli töluverðum vandræðum þegar stór heitavatnsæð opnaðist við framkvæmdir í Vaðlaheiðagöngum árið 2014. En eftir að verktökum tókst að koma böndum á vatnið sem er rúmlega 40 gráðu heitt hefur það runnið beint í sjóinn, mörgum til mikilla gleði. Góðan daginn! Góðan daginn! Þið hafði verið að nýta ykkur þennan stað alveg síðan þetta byrjaði að frussast í hótt? Alveg grimmt, við erum mjög mikið hérna. Og hvað er það að gera? Við erum að leika okkur, taka myndir, bara njóta í raun og veru. Fossinn er ekki aðeins heitur og notalegur því bak við heitan vatnsflauminn leynist fallegur hellir. Gleðin við fossinn gæti dofnað á næstunni því strax á 9 ári verður vatnið leitt rúmlega 2,5 km að húsi Skógarbaða, nýs baðstaðar handan Akureyrar. Nú gæti farið svo að þessi foss, hann bara hverfi á næstu dögum eða vikum. Hvernig líst þér á það? Já, mér líst illa það. við erum eftir að saknast. Af því að þetta er búið að vera svo mikil heilsubót, þetta er búið að vera mikil upplifting fyrir svæðið að hafa hana foss hérna. Sigrún segir að með tilkomu fossins hafi hópurinn sem stundar róður á pollinum margfaldast. Þá hafi ferðaþjónusta byggst upp í kringum greinina sem hún óttast að nú muni fjara út. Alveg klárlega, það eru alveg nokkur fyrirtæki sem hafa gefið út ferðir hérna að fossinum og þar ferðir bara hverfa alveg. Já, fyrst að þessi foss ennú að hverfa þá held ég verða þar og kíkja á það.
Og úr blíðunni á pollunum fyrir norðan ætlum við að kíkja til veðurs á landinu. Á morgun er útlit fyrir norðvestan storm eða rok með jeljum á Austurlandi og einnig er hvasst suðaustan til þó þar sé þurrt. Gularviðvaranir eru í gildi á austanverðu landinu fram eftir morgundeginum. Sunnan og vestan til er yfirleitt þurrt og hægari vindur víða vestanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttirnar í kvöld. Chelsea og Liverpool áttust við í stórleik dagsins í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Áhorfendur fengu mikið fyrir peninginn. Leikmaður franska landsliðsins í handbolta er á batavegi eftir hnífstungaárás í París á gamlárskvöld. Heimsbikarinn á lúsisleða og hálfpípu á skíðum héldu áfram helgina. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 8 COVID-sjúklingar eru á gjörgæsludeild og hafa ekki verið fleiri síðan í ágúst. Flestir ættu að vera við því búnir að lenda í sóttkví eða einangrun í janúar, segir Víðir Reynisson og gerir ráð fyrir sama ástandi jafnvel fram í febrúar. Starfsmannavelta hjúkrunarfræðinga á Landspítala hefur verið alltaf þrefalt meiri en að meðaltali á spítalanum. Formaður fagráðs spítalans segir að starfsfólkið fórni sér ekki endalaust. Yfir 1000 hús urðu gróðureldum að bráð í Boulder-sýslu í Colorado í Bandaríkjunum fyrir helgi. Þriggja saknað. Þúsundir þurftu að leggja á flótta en íbúar hafa stúið tilbaka helgina. Það felast mikil tækifæri í byggingunni sem áður hýsti Hótel Sögu, segir rektor Háskóla Íslands. Grillið, mímisbar og súlnasalur fá alveg ný hlutverk. Og rúmlega 40 gráðu heitt vatn sem runnið hefur í pollina á Akureyri og skemmt standbretta fólki verður brátt nýtt í annað. Líkur eru á að ferða þjónusta í kringum brettin fjari út. Næstu fréttir verða sagðir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Okkar á milli. Sigurlaug Margrét Jónasdóttir ræðir við manneskju ársins 2021 sem valin var í kjöri hlustenda Rásar 2. Kvöldagshetjur er íslensk heimildaþáttaröð þar sem við heyrum sögur fólks sem hefur látið gott af sér leiða í gegnum starf sitt eða daglegt líf. Nýr dagur í Eyjafirði er stuttmynd sem byggir á samnefndu ljóði eftir Dóra DNA. Myndin hlaut edduverðlaun sem besta stuttmynd ársins. Verbúðin er ný íslensk þáttaröð sem gerist á 9. áratugnum. Vinahjón gera upp togara og fara í útgerð. Allt gengur vel þar til kvótakerfið kemur til söguna. Ólgandi heimur eru